بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان له من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق، وأن ما يدعون من دونه الباطل، وأن الله هو العلي الكبير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، уггар хьалха сайга а, тӀаккха шуьга весет ду Делах кхерарца. Делах кхерарца амар ду. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Джалла Джалалуху боху, Ша Делах кхерчаьрций а, дика хилчаьрций а цхьаьна ву. Кхечу аятехь боху Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Массо а муъмин нахе, Делах теш хила болчу нахе, массо а Делах теш хила болу нах ойла ян а езаш, масалан, маьждиг чуьра араболуш берш ара а ца болуш, Дала хӀун боху те, хьажа а хьожуш. Дала боху вайга, Делах тешаш хила долу нах, Ша шуна мархи бутт фарз бина тӀедиллинера, шул хьалха дӀабахана хила болчу нахана фарз бина тӀедилларх терра, لعلكم تتقون, шу Делах кхерар дацара техьа аьлла. Шу Делах ца кхоьруш верг кхерар вацара техьа, кхоьруш верг Делах кхерарех сов вер вацара техьа. И Делан амар кхочушдина, мел хала делахь а мархи бутт кхаба а кхаьбна, мацалла, хало, хьагалла, кхин а халонаш ла а лайна, таханлерчу Ӏийд дийне хьадаьхкина вай. ولتكبروا الله على ما هداكم, Делан амар кхочушдеш, аша Делан цӀе ойийла, Аллаху акбар бохийла аша, Дала шаьш нисдарна, шаьш бусалба дарна, шаьш марха кхабарна тӀе нисдарна, иштта кхидолу бусалба дино бохуш долчу хӀуманна тӀе шаьш нисдарна, Делан цӀе ойийла аша. Маттаца ойийла аша иштта Аллаху акбар бахарца. Дагца къобалйойла аша и Аллаху акбар бохуш долу хӀума, Дела воккха хилар. Шаьш леладеш долчу хӀуманца къобалдойла аша, муьлхха хӀума шайн дахарехь шиъ дуьхь-дуьхьал дерзаш, шен къиношнех дуьзна хила долчу, сино кхойкхуш долу, дагӀа кхойкхуш долу хӀума шиъ дуьхьал деанехьа, Дала кхойкхуш долу хӀума хьала а айина, Дала бохург дан а деш, дӀахӀуьттийла шу. Делан цӀе ойуш ю вай, Дала вай бусалба кхолларна, вай нисдарна, хӀунда аьлча хийлаза стаг бусалба воцуш бу дуьнен чохь. Хийлаза нах марханаш ца кхобуш бу дуьнен чохь. Амма вай и Делан цӀе ойу, Дала вай нисдар бахьана долуш, хӀунда аьлча вай иштта цхьаъ боцу доцун дела. أفنجعل المسلمين كالمجرمين, боху Дала, бусалба берш боцурш цхьатерра бу те? Дала муьтӀахь берш, муьтӀахь боцурш цхьана эккханехь бу те, цхьана агӀор бу те, цхьатерра бу те, боху Дала, бац бохург ду и цуьнан. Ай, вай царех тера дац, вай Дала бохуш долу хӀума къобалдина тӀе а лаьцна, и мархи бутт кхаьбна вай. Дала вай и къобалдойла. Вай и кхаьбна Делах тешна долуш, Дала вай къиношна гечдаре сатуьйсуш, Делан къинхетаме сатуьйсуш, хӀунда аьлча и сатийса мегарна долун дела, хӀунда аьлча Дала хьатта Ӏеса хила болчу нахага шайн къинхетамех дог ма дилла аьлла Дала: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Ахьа ала сан лайшка. Лайш болчуьра ца боху цо иштта, шаьш шайн синошна зулам дина хила болу нах, къинош летарца, Далла Ӏеса леларца, зулам дина хила болчу нахе ала: لا تقنطوا من رحمة الله, Делан къинхетамах дог ма дилла. إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. АллахӀ Дела къиношна гечдеш ву шуна массо а, ХӀунда аьлча АллахӀ Дела гечдеш верг, къинхетам беш верг и волун дела. Дала иза къинхетаме кӀалдохуьйтийла вай. Амма вай кхето дезаш дерг ду, и мархи баттахь вай лелийна хила долу дика Ӏамалш, вай йина йолу Ӏамалш, вай кхаьбна хила долу марханаш, вай кхин йолу йина йолу дика Ӏамалш, иза мархи баттахь а йина, таханлера Ӏийд де, иза дика Ӏамал яранна, тӀаьххьалера де хила дезаш дац вай, кхидӀа вай ма-луъу лела а лелаш. Муьлхха а таханлера де, вай хьалха марзделла хила долу дика Ӏамалш еш, кхидӀа а дика Ӏамал ярехь дуьххьалера де хила дезаш ду вай. Дала вайга и де а боху. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: «فاستبقوا الخيرات», дика белхашкахь вовшийн къийсалойла шу, дика белхаш барехь сихо йойла аша, боху вайга Дала. Сихо ю вай, чехкъяьлла хила йолу заманга вай эха а ца дойтуш, и заманал чехка и дика белхаш бан гӀертарца. Дика белхаш таханлерчу дийнахь вай бийр болчарех цхьаберш бу, вовшийн шарахь цхьацца агӀончу нисделла, я цхьацца хьелаш тӀе нисделла, белхашкахь нисделла, херадаьлла хила долу гергарлонаш хӀиттарца, вовшийн тӀе а дахарца, вовшийн маркъобал дарца, вовшийн тӀе а тӀегӀар ду вай дика белхашкахь. ХӀунда Элчано ала а аьлла, иштта хила болчу нахана, нагахь санна стагга шен ризкъангахь беркат хила и лууш валахь, шен дахар совдаккха и лууш валахь, шен оьмар яхъе лууш валахь, оьмар беркат хила, иза оьмарехь дуккха болх ша бан лууш хила волу стагга, «فليصل رحمه», вовшийн гергарлонаш хӀиттайойлаш боху, шен херадаьлла хила долу гергарлонаш хӀиттайойлаш боху. «فاستبقوا الخيرات», Дала вайга дика белхашкахь сихо е аьлла, таханлерчу дийнахь вай дикийра йолчу Ӏамал, нагахь санна могуш, заьӀапе стаг валахь, цуьнан дагӀа а дахана тӀехӀиттарца. Цуьнан тӀехӀитташ боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхха стагга могуш воцучу стагана тӀехӀоьттинехь, Ӏуьйранна хӀоьттинехь, сарралца 70 000 маликано Деле къинхетам боьхур бу цунна боху. Нагахь санна и суьйранна тӀехӀоьттинехь, Ӏуьйре яллалц 70 000 маликано и стаге къинхетам бе бохуш, Деле доӀанаш дийр ду цунна боху. Нагахь санна шен таро ялахь, аьтто ялахь, и могуш, даьӀахь, кӀел бисинчу нахана шен дан агӀо, дан гӀо далахь, царна тӀера гӀайгӀа дӀаэца агӀо ялахь, царна тӀера гӀайгӀа дӀаоьцур ю вай, хӀунда аьлча муьлхха стагга шел санна волчу бусалба стагана дуьненан гӀайгӀанехь цхьа гӀайгӀа дӀаэцнехь, эхартан гӀайгӀанехь цхьа гӀайгӀа ша а дӀаоьцур ю боху Дала. Муьлхха стаг цхьа гаттехь волчу стагана цуьнан аьтто бинехь, иза гаттийнехь, и хьалхаваьккхинехь, дуьнен чохь а, эхартехь а цуьнан аьтто бийр бу ша боху Дала. «فاستبقوا الخيرات», иштта а даьлла, дика белхаш барехь сихо е аьлла вай, вай таханлерчу дийнахь сихо йийриг хӀун ду? Шайн лучо закат дӀадаларца, закатнел сов вай даьхненгахь хьакъ дуй хаарца, и шен хьакъ дӀадаларца. Вай хийлаза, вай долуш долу даьхни цхьа машен дӀайоккхий кхинаш оьцуш, цхьа цӀенош дӀахьокхий кхинаш, кхин цӀенош деш, цхьа духарш тишдалли дӀа а кхуьйсий кхинаш оьцуш. Исрафаш деш ду вай. Исрафаш деш верг, «إنه لا يحب المسرفين», боху Дала, и сов тӀехь хӀуманаш лелош болу нах ша безаш вац шуна боху. Я кхин галдаьлларг, вайн Дала аманат дина хьаделла хила долу даьхни, хьарамчу агӀор дӀахьежахь мубаззиринаш ду вай, «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين», боху Дала, и хьарамчу агӀор шен Дала делла хила долу ниӀмат, и даьхни дӀахьовзийна волу стаг мубаззирин ву, иша шайтӀанийн вежаршехь бу, «وكان الشيطان لربه كفورا», боху, и шайтӀа шайн Далла керстанал динера хьуна цо боху, Дала шен делла хила долу ниӀмат цуьнан Ӏеса хиларе хьовзийра цо, и цунах тарбина-кх вай Далла, шен делла хила долу даьхни, кхидолу ниӀмат Далла Ӏеса дина долчу агӀора и хьовзош вай далахь. Машенаш ахь мел чӀогӀа машен эцахь, кхин чӀогӀа машен йолуш берш дуьнен чохь хир бу, мел чӀогӀа вай тӀе духар, вай тӀедухар, кхин дика духар деш хир бу, мел даккхий вай цӀенош дахь, кхин яккхий зама, цӀенош деш хир бу. Амма хир бац гӀийрачарна, мискачарна, къечарна, декхарш тӀеэгначарна, гӀаддайчарна белхаш беш бу, иштта кӀезиг хир бу. Дала иза кӀезиг хиллачарех хилийтийла вай. Кхин дан хӀума а дацахь, кхин шен таро яцахь, вовшийн дика болх бан аларца, вониг ма бе алар тӀехь ду вайна, хӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь дика болх бе алахь, сагӀа ду хьуна, ахь вон болх ма бе алахь, сагӀа ду хьуна аьлла. Кхин ала шен хьекъал дацахь, я аьтто бацахь, я ша хӀуттуш вацахь, вовшийн деладелла тӀехьаьжна а сагӀа даккха аьлла вайга, хӀунда аьлча вовшийн бусалба нах бела а белла, вовшийн тӀехьаьжча, иза сагӀанехь лерра аьлла вайна. Иштта дика белхаш шорта бу, бийсанна ца валлал. Дала а, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал баьхна а бу уьш, муьлхха долчу цӀена хилла долчу хьекъало хӀара болх бича дика хир дара-кх, бусалба динехь мегаш дара-кх хӀара аьлла, и белхаш леха а лоьхуш, فاستبقوا الخيرات, дикачу балхахь сихо йийр ю вай. Дала вай кхаьбна хилла долу марханаш къобалдойла, гӀали марханаш доцург вай дина хилла долу терхьаш, ламазаш, кхидолу дика дина долу дикаш, закатнаш, сагӀанаш, и дерриге къобалдойла. والحمد لله رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا خاتم المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وزد عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انصر الإسلام وأعز المؤمنين، وأعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا عنه اجتنابه. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.